Naki nare gotebera gaki, ng'abere pore ngekoirorera rinde gaki, mogambi ngekoirora, naende gari tari inche ntwometi, obisi yao ki ndache rende gaki tondangereria abasigari na nachire gocha nachire aye bono buna togokwana iga ngocha nde ng'a chigoetania ikomi bono nachire gocha pore omogambi ng'abere. Bono iga bono iga. Naki ombe. Ngoeta nare nakorora long time nabo togokwanera siku hizi naki bo naki ondete. Naki oesogete iga o siku hizi gwachia okaba baba embarambamba otari gokwana. Yaya na ekanisa nkoru bono ngese bono ekanisa nkoru. Sasa korwa engaki eri Engaki eye kwabwate rero obo entambe kwabwate rero emeri nagoborete. Naki nkobora tata inche oyo. Bono tiga ngotebi iga. Ntebi. Amaene korwa tiga kogenda ekanisa gocha ekanisa amang'ana nabachenchire ndoche. Naki achenchire, na- amang'ana ane na- amang'ana ane naki agochenchi. Ritang'ani pi gaki tengotebia. Eh. Ekanisa tomire. Manye nare kwa- naye kwakobugia esoro. Esoro Naye nkobuginde kwakobugia mpaka esoro. bono. Oyonde ochire Nyomba. ko oyonde nyagwoka ochire ko kong'ang'ania esoro yangire pi asire. Gaki otari gwancha oche ekanisa gaki, amaene gaki. Nogwatigarete abwo? Inche gese nonde Nakio ekanisa. nakio ogwesokera iga? Oratiga tiangotebia iga, tiangotebia gaki Omanyeti amaene. gwesoka? Amaene a Nyasaye. Ntebi. Ekanisa nengiya. Nonya bono esari nkoroche inche buya buya buya, amang'ana aria naigwete korwa moiso onde gocha gocha, nanyaigwete tu lakini titeti gokoeresa, lakini inche ndoche ng'a etobauti ya ya yabeire korwa oria ng'a tu twakare tatwagaterire ekanisa buya, Sawa. twagakorire rituko rigima ekanisa Ninyarete, tore buya bono nki lakini ninyarete. kiago nki Nasi kiaba kwisi nkobuginde ekeyboard nyomba. nki kiaba gaki. Bono tiga nkobori, tari bobe. Aye kwaraberire ase enchiri rende okemanya. Eria nakoroka okomanya ase eng'encho kwarabutire abwo. Aha. Inki gwachenchire? Ngwacha namagoro gose obagete magega aria ntamaeti? Tiangotebi iga amang'ana ase. Noche enchiri, ekero ore Nyasaye, yaani okonyora omorembe ase enkoro. Naende tori gokorera onde, okonyora ogo yaani okonyora obwate omorembe ime yago, gekogera ogokorera omonene Nyasaye. Tori gokorera omogambi bwa ense Uhuru gose omogambi gose onde bwensi, Nyasaye ogokorera. Bono omorembe oyio, okonyora obwate yaani ogogosesenigwa amaseseni mbalimbali. Amaseseni mbalimbali. Amaseseni mbalimbali tari bobe gwateba ntware omorembe enkoro ime, oraba totware ekwerende omorembe moguko. Naki enkoro ime oratware? Lakini tena narakore igo mbe. Amaswali aya, igo otagete goteba ng'a ekwebire enchiru ng'a twagachire chikambi after chikambi, bono gaki naki okomboria amaswali ayio, inki bono, ng'aki gia Tindakana, orantebie omanyete ngoboria. chikambi. Gose, gose, gose na omonto okogoserete aente ng'a, na omonto okogoserete. Nonyorete lakini tokogenda chikambi mpaka ekebiriti kegotoerera. Bono gese naki Togosinywa koragera igoro naki ekebiriti ng'a gia siringi ninki, isano. naki bono okombori, ng'a omonto bono otamaeti gasi, na kwanza ngese Togochengi. naende emetienyi ere ngomaete, emetienyi gose na etano yoka. Otagwanchera na ekanisa gaki. Okay, ekanisa. Otagwanchera na ekanisa Naki gaki, kera ase oche ngonya ekanisa gokobori, gekogera, kwanza, kwabutire. kwanza oyo nere antebeti, Ore. pastor nantebeti, akogoakera esimi tori gokora ki? Tori kobwata. Kwanza, ogorire ekoroto. Tiga ngotebie Nere tari emechando emwagete ng'egekoroto. proper, nimoroche sana. Bono omanyete tiga ngotebie. Nimoroche ngora ngorayete are iga aria ase ngorakore obogasi bwane iga, ah tata gaki. Tiga ngotebie ng'a noche noche amari y'ense eye, Mhm. amari y'ense eye tagotoira ande. Tagotoira ande. Lakini riria obwate osemerete Nyasaye, nagotebia osome egetabu kia Kori Abakorinto ere ritang'ani, ekebungo isato, ekebungo kia Aye gatano. ombeo, tata naye oyo natomirwe ochi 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 kora omweshimiwa. Mheshimiwa niende. Omokubwa ogo ontomire. Mana twabwate tware koraga mpaka. Tindaba Aye, kora. bono nagokwanire gaki ogochaka Mware gwancha, mware gwancha, bono mware gwancha. tokoegeria abasani bago ekero omonto akwanire tibakomoiraneria tari lasima omonto. Kware Bono. gwancha naragamba Aye nere ngonkire tata tari bobe. aye aye tiga tata ko tiga Aye, kware gwancha. Mang'ana nare mwa- Inche ngokwana Tari enchiri y'ekanisa. mosani one, Inche nenchiri y'ekanisa Kwana ebi'ekanisa. Bono aye nomweshimiwa Bono aye ekanisa tore, ngokwana. togokwana ebi'ekanisa rende. Kware gwancha, eh ngese naki ng'endete kogamba. Aye Kwana gwancha. ebi'ekanisa ogende ekanisa obikwanere ororo aye tata. Inche Otagete ngoteba gotuguta egasi gose Gano ng'aki? yare matonto mobere. Otachore endo oyo obosie. Tiga ngotebe gaki. Aye ombeo, kware gwancha, oracha, oratendi Aye, rituko erimo karati. rioka. Nekeene ng'a nekeene ng'a gwa ebinto mbisaregete ase egasi. Egasi ere bobe. Nki kiaba? Omanyete nkawa omoisia oria maate egari riri riri natakire osibie egari, inche nkaenda Bono rende naye onye tori omoriri chikanisa echi mogochi bono, Inche tincheti omonto ori gocha kanisa. kwang'ainio. Tiga koenda Ekanisa noyo ekanisa ebinto okoenda. ebisa nabo naigwe nabo naigwe inche ti narenge Ah, naigwe aye omonto are omoisia oyo gokwana. otereire korwa atiga ekanisa tari ng'amineti bono korwa ekero omonto bw'ekanisa agogo advise ng'a mbobe Lakini ero nindi. ebinto bie Ero ah. twakeire koba ekanisa. Karatiga aye nakobori. Aye gose tiga nkobori, tari bobe. Inche omanyete nonye nigeneti nimbwate amegena ane kibyango. Ekero omonto are ekanisa, ng'a Sunday, korwa Sunday school gotira gotira gotira. Mokomoegeria ng'aki, mbobe koenana ebinto bia abanyene. Bono tiangotebi, Ah, ah. riria gwatigire ekanisa, omanyete ekanisa nabo enga nabo enga Amafundisho aria akorwa. nabo enga ebusiness. Afadhali Riria bono gwatigire ebusiness gwachire eng'ao, ebinto ebigochengi. Tiga manyera, Aye ombeo. side ki ore oyo gose aa? Ah, ah, bono na- natagete komanya ng'aki, afadhali esukuru Ebinto okana gwasoma, ebichencheti, buna bono tari omanyete gochi pai nomecho kanisa, nomeni tari gochi kerecha. kanisa, Tari gochi ebinto kanisa, ebichencheti. ase ki tari gochi? Nomanyete ase ki atari gochia? Bono naki nataka ng'aki Ogenda onge okonye. tware kogenda. Eh, Bono tware ekanisa bono kogenda. iga, igatige korenda korwa ase obwe Tari ebina bia egasi. Rero rero rikwansi twakorire ng'a Esadaka nkorwa are gose ari korwa? Mheshimiwa inche nare gochia korora inwe kora iga bono. Ah, Oyo ah. nomosani ogo omonyi korwa rero. Inche mato- matonte. Ah, tata. Matonte. Kwana konyara komenya Matonte- ebi komenya ebi pi. Aye, ombeo. Okoge Ombeo. gotwara aba. Ombeo noyo abanto ominto pi. Aye, Tindati gotira tiga. ko- tindati korora ombeo kagosira pi. Bono ebinto tiangote ng'a ebinto Kararusia bia biria ense. bimobere Ebinto bia gaki. ense. Bono Ati otaete ombeo ko- kware otaete gwancha, kware gokonya gwancha ombeo otasira. Ombeo kware gwancha. Ah, ah. Otoreke, yoirane ekanisa, aye orairane ekanisa. Igo nomanyete aye Neba- enchera, omorokia enchera ere tamaeti. Enchera tiangotebi. Ng'o- ng'o- gati yaye Onde nong'o taiyo osiete. mwanyabanto, onde bwensi o- o- onde taiyo omaete enchera, enchera no Nyasaye. Oroche gento ki- Ekerebio omae. Ekerebio. Eke negetengo Noche omanyete noche kebwate amasikani- noche iga noche nkiande. Ekerebio obwatete. Anga kiande. Omanyete yangobatebi. Ah, Bono, kira- mware gwancha. Aye, ombeo. Kira okobera. Noroche ngobwate abasani bagosira. Noroche ngobwate abasani bagosira. Tianakobori. Tiga nchomete nabo nare kweboria ng'a Mugambika yare. inki kiasinyire kumbe Mugambika yare. abasani obwate nabwo ababe. Aya, Lakini omanyete ebinto mbire ororo, omonto nare ogosaberwa naende nare ogosaberwa, nare okorokia enchera naende nare okworokigwa. Bono buya buya buya, gose mwakorete driving nonya, ere aka oamuire ochire gokora egasi ya car wash lakini ago akogendia chigari chia abanyene opake, aye neye omopastor okogendia, tari bo? Nchomete Nomanyete okogendia moga pastor bakoigwa buya kobua buna pastor ekero akomogendia. Nche nche inde ime y'ekanisa. Ore ime y'ekanisa lakini ore Ekero ngokorera Ah, ah, pastor, eh, eh, igo Nyasaye ngoko- inche nomotumishi. Akorie ebirogo. Ogokorera pastor mpa Nyasaye agokorera. Inche Nyasaye ngokorera. Keratiga point inye rikasi gete ngokoira naende ororo. Egari eria ya pastor ime ne ekanisa ekorokwa nero. Noroche omotumishi bono tiga ngotebia noche Yeso omonyene Abanto be- nabwata abarokigwa. Abanto b'ekanisa baire- Abarokigwa. bakoira Yeso chistori omonyene mbaega ng'a nabwate karati. abarokigwa. Nab- Abarokigwa barenga kumi na mbili. Twelve. Bono abarokigwa aba ebare gokora ki? Ebare gosabu Nyasaye. Bare gosabu Bono Yeso. inche Yeso nere Nyasaye. Yeso nere Nyasaye? Yeso nere Igo Nyasaye. Nyasaye Mwasoma naye. ebuku, soma ebuku Ah, tata. ah. Ningoteba ng'a soma Omanyete, ebuku. nanche nimanyete Omanye, kobunga ekemo kero ntate ogosoma ebuku gogotebia. imokomanya. Naende ntate gogotebia Naende kobunga okoboka obongo, Omanyete John 3:16. Ng'aki omomura akorokwa? Nonya eyio inyore. nero yokomaete. Nonye maene. Karatiana- karatiana nonya 3:16. Jesus wept. Karatiga nonya karatiga nonya 3:16. Tiga ngokanie aye bono otagete gotwerorera iga abwo na omopastor, ng'a ng'asome ebuku momanye. Tiga ngotebie ekeene saii, ntokonya kong'ainana, otong'aine igaa, naende naye okagete ng'a ekero inche nko nkoenda nonsi nase narora esigati naigwe buya, aye oyonde ochie orore amarwa oigwe buya, aye okagete ntomanyeti ebinto biago. Ekero ngokora ekebe kiane na ah tiga ngotebie ninche ntagete kogotebia bono, nkogotebia rioka egekoba kebe, naende Nyasaye nabo akong'abera, Nyasaye na omonto bwa amabera. Ekebungo nkero kegoteba. Timwerora ase engencho y'okomanya amariko, mwerore ase engencho y'okoyakorera. Bono aye otagete gotosomia ebuku tomanye, aye onyemanyete. Inki gekogera pastor achiete ng'umbu gosoma, komenta ama masomo, akagenda korwa February, akairana January, Story ya- yachakire lakini kwanza. omwana oyo pastor akaiborwa ririri? December. Ebinto ebi gaki more Emetienyi gwancha. kumi na moja. Gatera watu. Gaki, gaki, Gatera watu. Rigena Ayubu na- arenge. Ayubu naba- nabateemetwe gaki agatema. Tiga Aye kwebekani namacharibu, na Ayubu. aye namacharibu. Aye, oyakirameti ebuku. Noborimo. Noborimo. Otaro. Omwana nabere Ebinto emetienyi eng'ai kumi na mwabirusia, moja. ebinto eng'ai amang'ana eng'ai mwanyarusia. Tari twaya Mbore rusi. noboke. Aye namang'ana aro, togocha twateba ng'a ki ntotageti bitina, tokombi bosa igo. Yeso Bono, omonyene okoba ense gwatoririe eye, ebitina, Yeso omonyene gwaretire ense ebiago. orenge 100% Nyasaye, orenge 100% mwanyabanto. Agatema. Agakora ki? Agateemwa. Bono mwachire Lakini tagweti ase kontema, amatemo. mwachire kondetera amang'ana. Okay, tiga tochakera. Yani, Ng'otema oyonde. Tari mwari ebinto biane gwancha, narenge. ingogenda mbasabere. Onye ndiri kwarenge omuya Oo, ngogwaka. koratiga oyo otemire, gwacha komotema oria. Otagete mokonye atige gotemu, ekiagera Yeso Inche nateme. ndoche, inche ndoche, nabo oranyore Nyasaye. Oroche, Eh. oroche moga pastor. Gose bono totige amang'ana aya, toche ekanisa buna otagete komoreta ekanisa. Namang'ana namang'ana mokwana Kwana korora omwana oria bono emioro. Aya, Bakorora omwana oria emioro. emioro eri mwakobicha amo pastor nere Bakorora omwana oria emioro. Amang'ana gaki monyakwana onde aigwe, gekora neri pastor atana mokwana koba- amang'ana ayio, Ah, tiga totebe ng'a nse amang'ana ayio erera. Tiga amang'ana ayio erera nsa. Amang'ana ayio tiga neri erere nsa pastor iga. atana kobarigereria Tiga iga. amang'ana ayio erere Momochani nsa iga. mwakwebicha Tiga amang'ana nomwana ayio oyo. erere nsa iga gaki, onde tanyaigwa. Onye gaki Yaani tara- ane amacharibu, amacharibu, ndabase gotugama nsa mbasabere, ane amacharibu. Otosabere gose osabe amabera? Yaani tiga ngotebe iga. Ah, tiga ngokani. Tiga ngotebe ng'a Togotosabera, Kero oro- kwansa obeke- kero ogokorera Nyasaye, lasima ama- amajaribu. Korwa omomura oachaka Ana kobeka- amajaribu. korwa omomura oachaka Lasima kobeka amajaribu. chiande gachibu. Oro. Osare kirobo. Pepo, Raja- pepo mbaya. Ano omonto omanyete ama- Totora bada bantora basebelo, pulse, Aji, aye. pepo mbaya. Aye. Yani Aye. mogo Stay. mogocha nche nacha ase obuya gokonya oyo osirire. Aye. Ebinto biri- Konye, ebinto nche namate ng'a- Aye, pastor oyio Aye, kore- ogaserete, Ngai kware nonya nere, gochi. tari ng'a noche bobe. Ngai oyo are gochi. Ase are gochi nere Inche oratotebie. tiga ngotebi. Ngai kware Aye gochi. ombe one oyo ominto. Karare. Tiga Ngai ngotebi kware esabu, gochi. esabu, Gochi. esabu, Omonto ngai are gochi. esabu. Esabu. Oyo. Tiga, tiga Nyasaye, Nche tiga Nyasaye abakonye, tiga Nyasaye One abakonye, enkondi. tiga Nyasaye abakonye. Nkogotebia Tiga Nyasaye abakonye, nkogotebia tiga Nyasaye abakonye, tiga Nyasaye abakonye, tiga Nyasaye abakonye. Yani, Yeso, Yeso. Genda motoreke. Motoreke. Nemekono konya kobera nero. Aba ne chinkondi. Chisadaka echi mwarure bakamwareire. Genda mwakorera ebinto ebing'ao. Nki? Gwakora buya. Nki? Ing'aki okore gari omonyene? Gari, bono naende okoinyora egento ekebe rero. Gokoinyori gose chinsa chiarire agwatebereire ebinto biokorandigwa. Kora iga. Tande miyoka. Tokoenda tokoenda omotebi iga, nakobwate egari. Nabo tomaeti korende. Inche tari Yeso, tingokwera bibe biabande, Yeso Toraenda bweka aye. okwerete Nabo abande. tokomana tokwera. Tingokwera bibe biabande.